กูเดี๋ยวนี้เตรียมย้ำมาอีกจังเลยอ่ะเนาะแบนนิสเรียจังผิดเลยกล้วยพวกด้วยบลูด่าดิหลุดละเนาะอย่าวุฒิดิอาเตียเอาเลยจังคามาสู้ยไอ้อย่าวุฒิอ่ะกล้วยว่ะดิกล้วยว่ะเนี่ยด้วยด่าดิผิดละไอ้ด่าดิผิดเนี่ยจังโอ้ပြောมาผิดအဲ့တော့စစရင်မှာနော်ဒီအရာဝတ္ထုတွေရဲ့ဒီလိုပုံအမျိုးမျိုးရှိတဲ့အရာဝတ္ထုတွေဒီလိုရှိတဲ့အရာဝတ္ထုတွေဒီလိုပုံအမျိုးမျိုးရှိတဲ့အရာဝတ္ထုတွေနော်နော်ဒီလိုအရာဝတ္ထုတွေအမျိုးမျိုးပုံအမျိုးမျိုးရှိရတယ်အဲရှိရတဲ့အရာဝတ္ထုတွေကနေပြီးတော့သူတို့ရဲ့ center of gravity ဘယ်လိုဖြတ်တယ်လဲအဲ့ဒါကိုနော်တွေ့ရမယ်ယောဒနာကတော့ဒီလို trigger ဆိုရင်တော့လွယ် center of gravity ဆိုဒီကနော်ဒီနားတစ်ခုရဲ့ဘဟုချက်ဒီနားတစ်ခုရဲ့ဘဟုချက်ဒီနားရဲ့ဘုံချက်အဲ့လိုဆက်လိုက်ဒီမှာဆိုရင် center of gravity ရှိတယ် CG ပေါ့ center of gravity တော့ center of gravity ရှိတယ်အဲ့လိုအမှားဆိုရင်ဒီလိုသွားနေတဲ့ဟာဆိုရင်အဲ့ဒီเนาะဒီလိုအလယ်မြင်းတွေအားလုံးစုံတဲ့နေရာမှာဆိုရင် center of gravity ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုเนาะဒီလိုပုံအမျိုးမျိုးဖြစ်သွားတဲ့ဟာတွေကြတော့သူက area ကိုခွဲလိုက်ရတယ် area A1 တို့ A2 တို့အဲ့လိုခွဲလိုက်ရမယ်ခွဲလိုက်ပြီးတော့မှเนาะအဲ့ဒီမှာ center of gravity ဆိုရင်ဘယ်မှာစီ A1 ရဲ့ center of gravity ကเนาะဘယ်ဟာလဲเนาะ A2 ရဲ့ center of gravity ရှိတဲ့အမှတ်ဥပမာအဖြစ် A1 ဆိုရင် A1 ရှိတယ်သူရဲ့အမှတ်က area A1 ဒီကနေတိုင်း H1 မှာရှိတယ်ဒီကနေတိုင်း Y1 မှာရှိတယ်အဲ့ A2 ကြတော့သူရဲ့နော် center of gravity ဆိုဒီမှာဆိုရင်ဒါ A2 ဆိုပါလို့ဒီအမှတ်ရှိတယ်ဆိုရင်ဒီကနေတိုင်းရင်တော့ A1 မှာရှိတယ်ဒီကနေတိုင်းရင် Y1 မှာရှိတယ်အဲ့တော့မှအဲ့ဒါရဲ့နော် H ကနှစ်ခုပါရဲ့ center of gravity ဆိုရင်အဲ့ဒီ A1 နဲ့ H1 နဲ့မြောက်မင်း A2 နဲ့ H2 နဲ့မြောက်မင်းပြီးတော့မှ A1 နဲ့ A2 နှစ်ခုပေါင်းတာလည်းစားမယ်။ဟုတ်တူတယ်เนาะဒီ Y yes နှစ်ခု bias เนาะ center of gravity Y ဘက်ကနေဘယ်လိုရှိပဲဆိုရင်အဲ့အားဆိုရင် A1 Y1 + A2 Y2 ပြီးတော့မှ A1 + A2 နဲ့စားမယ်။ဒါကတော့တွက်လိုက်ချင်ရဲ့အကြမ်းများပြီး summation AY ကို summation A နဲ့စားတာဖြစ်တယ်เนาะ summation AX ကို summation A နဲ့စားတာဖြစ်တယ်ဒါပဲ summation AY ကိုမှသမီးချင်းအေးနဲ့စားတာဖြစ်တယ်။အဲ့အဲ့လိုနီးနဲ့တော့ center of gravity တွေ့ရတယ်။ center of gravity တွေ့တယ်ဆိုရင်ဒီဟာ center of gravity ရှိတယ်။ဒါက YAC ဒါ AAC အဲ့လိုနီးနဲ့ center of gravity တွေ့လို့ရ။ထို့အတူပဲဒီလိုနော် subwire ကိုဒီလိုဖောက်ထားတဲ့ခါကြတော့လည်းပဲဒီမှာဒါတစ်ခုလုံးရဲ့ center of gravity တွေ့မယ်။ဒါတစ်ခုလုံးကစုစုပေါင်းပြီးအကြီးရဆိုရင် A1 ရှိတယ်ဒီအထဒီအထက်ကဟာ A2 ရှိတယ်။ A1 နဲ့ A2 ရှိနေတယ်A1 နဲ့ A2 ရှိနေဆိုရင်ဘယ်တော့မှဟောဒီเนาะဒီအကြီးရဲ့ A ရဲ့ H နဲ့တောင်ပေါ်တာ H1 ရှိမယ်။ဒါဒီမှာဆိုရင် Y1 ရှိတယ်။အဲထို့တူပဲဒီ set Y ဒီ set Y ရလည်းပဲသူရဲ့เนาะ H ကဒီမှာဆိုရင် H2 ရှိတယ်။ဒီမှာဆိုရင် Y2 ရှိတယ်။အဲ့တော့မှเนาะသူ့ရဲ့ဟာကြတော့ဒါဆက်ဝိုင်းဆိုအထဲမှာဖောက်ထားတယ်နှုတ်ပါမယ်တုတ်တယ်ဆိုရင် H bar ဘယ်လိုထွက်မလို့ဆိုရင်ဒီစုစုပေါင်းတစ်ခုလုံးရဲ့ A1 A1 တစ်ခုတွေရနေပြီးတော့ H1 နှုတ်တာနော်အဲ့ဒါနဲ့မှနော် A2 နဲ့ H2 မြောက်တာကိုနှုတ်မယ်နောက်က area ချုံထုတ်ပဲ A1 နဲ့ရနေပြီးတော့ A2 နှုတ်မယ်အဲ့အဲ့လိုနည်းနဲ့တွေ့ရမယ်ထို့အတူ Y bar လည်းထို့အတူပဲ A1 Y1 နဲ့ရနေပြီးတော့မှ A2 Y2 ကိုနှုတ်မယ်ပြီးတော့မှ A1 နဲ့ရနေပြီးတော့ A2 ကိုနှုတ်မယ်အဲ့လိုနည်းနဲ့ကျွန်တော် center of gravity တွက်တာလေအဲ့တော့ဒီဖောက်လိုက်တယ်ဆိုရင်တော့အနှုတ်เนาะဒီလိုမဖောက်ဘဲနဲ့ပေါင်းတယ်ဆိုရင်တော့အပေါင်းအဲ့လိုတွက်ရတာဖြစ်တယ်ဒီလိုနည်းနဲ့เนาะဒီအရာဖြူတွေက center of gravity ဘယ်မှာရှိတယ်ဆိုတာကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ် so this is what we are talking about as a center of gravity center of gravity of the multiple shapes so in this case this is how the shapes are these are triangle this is a this shape we have to calculate the center of gravity normally is for a triangle
This is for the distance, this size of distance. This bar and this bar, this is the middle point. Also this side, middle point, this side, middle point. We join all line. So the, all these are the line which are joining the center point of the opposite center point of the size will be meeting at this point. So this point has a center of gravity. So if the shape is just a combination of two shapes, in this case, we have to find the A1, A2 separately. So that for the A1 and the H1, we have to find A2, A1 and Y1, we have to find A2, H1, A2, Y2, we have to find. So therefore, H bar is A1, H1 plus A2, H2, divided by A1 plus H2. This is the summation A is by summation A. Similarly, Y bar is A1, Y1 plus A2, Y2, divided by A1 plus A2. So summation A, Y by summation A, we calculate. In this case, this one is the shape. In this case, this A1 minus A2, because of the A2 is punch. So therefore, we have to find the A1, H1, A2, H2. So therefore, the A1, H1 is this one. A1, H1 is the big shape. So this is the big this is for the H1 and Y1. This is for the regular. This is for the polygon. And here is A2, Y2 is this is for the A2 is the circle. Therefore, we have to punch the circle. So A1, H1 minus A2, H2 divided by A1 minus A2. So similarly, Y1 is A1, Y1 minus A2, Y2 divided by A1 minus A2. This is the way we calculate for the center of the gravity. This is the center of gravity. I know, the shape of the center of gravity. The shape of the shape is 10, 20, 10 sheet. You know, 20 sheet. Piloma, the other lady, 20 sheet. You might be shaped warm, eh? You might be warm. The other 20 sheet, the other lady, 30 sheet. Now, we think of 10 sheet. Hello, she hello. Holy yarn, if you are the baga, if you are H and Y, it's a human. So, do you know what is why I say A is it? Now, why is it? Hello, another person that sent out gravity quite charming. So, about H bar, Y bar, and I charming. Charming is when I eat the outdoor, a bind by quail, a bind blue quail as well. Do you the binder, E1? D by A2. The out by us with A3. Hello, quite like me. Quite like you, ma. No, A1A, the center of middle center of gravity, shall I? The gong to human to Tommy. DMA. DMA's way, no, Aluma, Bonze. Don't bet to it the west way, 15 sheet. Yamlo, no, H bar, blouse sheet as way, 15 sheet. Total Y bar, H1. Y1 job blouse in the reality. The gun the say to Westwind to say. And what the center delays in a bow. No. Those are the same. That's why Y bar blouse is released here. The other idea, no, the say to Westwind to say. They are 10 sheet, 10 and 30 year, 10 and bow. 10 and 30 about 10 and 30 year, 10 and bow is 50 sheet. Now A2. A2 let about the wet. โหล่ตัวเวชโหล่เลยดีมากตัวมั้ยดีมากขึ้นแล้วสมัยไอ้มาเนาะ y u เนาะ h2อ่ะบล็อกขึ้นมาเลยสมัยดีอันนี้ตัวเวเนาะดาตะคู่ลงมาบล็อกขึ้นเลยสอตะเซ10เนี่ยฮาฟสมัยดาไฟขึ้นเลยเนาะ y2 y2อ่ะเนาะดิ3เนี่ยตัวเวตัวเวสมัยฟิฟเนี่ยฟิฟเนี่ย10เนี่ยบ่าวเอง25ขึ้นเลยเอ่อโทษตัวเวดิ a3 A3 is the way. The other is the way. 10 20
တရားတွေထိကတတ်သိရှိမယ်ဟောတန်ရ20ရဲ့တတ်သိရဲ့ပေါလိုက်6စီးရှိတယ်အဲ6စီးရဲ့ towers ဆိုရင်ဘာလို့ရှိလဲဆိုရင်တတ်သိရှိတယ်နောက်ကဟောဒီဟော Y3 Y2 ရောက်ဒီတန်ရ towers ဆိုရင် 5 ရှိတယ်တော့ပြန်ပြောရမယ်နော် H1 က blue prep လို့ဆိုရင်သူ့ရဲ့ center line ရှာလိုက်ဒီ center အမှတ် center အမှတ်ဆိုတော့နော်ဒါရဲ့တဝက်ဆိုရင်ဒီရလေးဒီလာ30ရှိတယ်တတိယရလေးတဝက်ဆိုရင် 15 ရှိတယ် Y5 ကျတော့ဒီရဲ့ center အမှတ်ဒါအနုက20တဝက်ဆိုရင်30ရဲ့30ရဲ့30ရဲ့ပေါ့ရင် 10 plus 30 plus 10ဆိုရင် 50 ရှိတယ်ဒါ Y5 ကနော် H1 ကစာ 15 Y1 က 50 ရှိတယ်နောက်က A2 area A2 တွက်မယ်သူပဲတဝက်2တဝက်ဆိုရင်တရားနေဒီတရားဘယ်လောက်ရှိလဲဆို30တဝက်ဆိုရင် 5 ရှိတယ်နော်နောက်က Y2 ကြတော့ဒီ30တဝက်က15နဲ့ပြန်နေပါရင် 25 ရှိတယ်နောက်က A3 ကတရားနေဒီတရားဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 10 ရဲ့ 20 ရဲ့ 30 ရဲ့ပါရင် 60 ရှိတယ်အဲ 60 ရဲ့တဝက်ဆိုရင် 30 ရှိတယ် Y2 ရောက်ဒီ10ရဲ့တဝက်က 5 ရှိတယ်အဲ့လိုရှိရင်အဲ့တော့မှနော်ဒါကဘာလဲဆိုရင် H1 Y1 H2 Y2 နော် H3 Y2 ကိုတွက်တာဖြစ်တယ်နောက်က area A1 ကြတော့ဘယ်လိုတွက်မလဲဆိုရင်ဒီ area က10နဲ့20နဲ့ပြောင်းဆိုရင်ကြာ30ရဲ့20ရဲ့မြောင်းရင် 30 plus 20ဆိုရင် 600 လွဲ့။နောက် area A2 နောက်ဒီက30နဲ့ညနေဒီက10နဲ့ပြောင်း30နဲ့10နဲ့မြောင်းရင် 300 ရှိတယ်။နောက် area A3 area ဒီကနေဒီက60ရှိတယ်။60နဲ့10နဲ့မြောင်းစစ်စီမာရီပိုင်း10ဆိုရင် 600 လွဲ့ရှိတယ်။အဲ့လိုနည်းရတော့ H1 Y1 H2 Y2 H3 Y3 A1 A2 A3 ကိုတွက်တယ်။ပြီးတော့မှနော် H5 ကတော့ဗာလေး summation A summation AH ကို summation A နဲ့စားမယ်။အဲ့တော့မှဘယ်လိုရှားမလဲ A1 H1 plus A2 H2 plus A3 H3 ပြီးတော့မှ A1 plusA2 plus A3 နဲ့စာမယ်။အဲ့တော့မှ A1 H1 ဆိုရင် A1 က600လွဲ့ H1 ကဘယ်လောက်ရှိလဲ15 plus A2 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 300 လွဲ့ဟုတ်လား H2 က 5 A3 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 600 လွဲ့ A3 က 30အဲ့ပြီးတော့မှအဲ့ဒါအောင်မှ A1 A2 A3 3ပေါင်းရတယ်စာမယ်။ A1 A2 A3 ဆိုရင် 600 တွဲရယ် 300 တွဲရယ် 400 တွဲရယ်ပေါင်းရတယ်စာ။စာပြီးတော့လိုက် H5 ကိုရမယ်။ H5 ကဘယ်လို90 mm ဆိုတာရတာဖြစ်တယ်ထို့တွင် Y5 ကိုလည်းတွက်မယ်ဆိုရင် Y5 က summation AY ကိုမှ summation A နဲ့စားမယ်။ဆို summation A1 ဆို A1 Y1 A2 Y2 A3 Y3 အဲ့ဒါကြီးပေါင်းတာကို A1 A2 A3 နဲ့စားမယ်။ဆိုဒါဆက် A1 Y1 plus A2 Y2 plus A3 Y3 ပြောမှာ A1 plus A2 plus A3 နဲ့စားမယ်။အဲ့တော့ A1 Y1 ဆိုရင် A1 က600တွက် multiply Y1 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 50 A2 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 300 တွက် Y2 ကဘယ်လောက်ရှိလဲ 25 A3 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 600 တွက် Now Y3 က 5ဒါမှအောက်ကမနဲ့စားမယ်ဆိုရင် 600 plus 300 plus 600နဲ့စားမယ်။စားဆိုရင်မှ Y5 ကိုတွက်လို့ရတယ် Y5 က 27 mm ရတယ်။ So in this case our this are the diagram we calculate for the moment on the center of gravity. Center of gravity we calculate it. In this case we have to divide the pieces.So this is a A1, this is A2, this is A3. Then we have to find what the H1. H1 is the middle point. So this is 10 plus 20 is a middle point. 30 middle point is a 15. Y5 is this one. So this is 20 middle point is a 10.
10 plus 30 plus 10, so you got, so this is a 50. Now H2 is here, this area. Here to here is 10, half will be the 5. And Y2 is here to here, so this is a 30, how the 30 is a 15, 15 plus 10, you got a 25. All the H3 is here to here is the 10, 20, the 30, so 60. So half of the 60, there will be the 30. Y3 is a half of the 10, so you got the 5. So we got the H1, Y1, H2, Y2, H3, Y3 we got. Similarly, we have to find out the A1. A1 is the area, so this is the 10 plus 20 is 30, 30 and 60 will be 300. A2 is this area. So this is the here to here is 10 and the 30, so here is 300. A3 is this area. So here to here is 60 minus 10 minus 600 we got. So the H1, Y1, H2, Y2, H3, Y3, A1, A2, A3 we got. After this, we have to find out the H bar. So summation H by summation A. So then we substitute. And then area, then we calculate the H bar is 90 millimeter. So the center of gravity of the dish shape is 90 millimeter. From the A is it. For the Y is it, center of gravity point, locate it. So then we also have to find a summation A1 and summation A. So the A1, Y1 plus A2, Y2 plus A3, Y3. Divided by A1 plus A2, A3. So by substitution, you got the 27 millimeter. So this is the way we calculate the difference of composition, center of gravity. Why? Where is the center of gravity? Why is located? By this way we calculate it. Another book to a message. And that's the area of the corner, found like that, found me up to that today. Now, what are the other part of the center of gravity, Shami? DJ, she needed. I did myself, I knew about how to tell. The other DT are 16 millimeters here. The other DT are of blouse here, so 40 here. And this is why the level by the other DT are 20 here. Hello, she then, they are, no, send out with you. The Amaga, the Sawaya, the Amaga Bayani, the machine, that's way. 20 mm，然后多少？20mm，你单元20mm，然后多少？20mm，你室外，室外啊，你室外啊，不老细了，所以30mm单元米了细的，我多少mm单的，因为，然后30mm单元，哎呦，那么多话，你啊那不得的，你，喏。 ตาทุกคนรู้ไหมเซนต์ดาวกระบี่ชาเลยไหมเซนต์ดาวกระบี่ชาเลยส่วนนี้เนาะที่ซีซีเอตัวเอกตัดดีสิเลยแล้วก็ที่ฟอร์ดีเอตัวเอกตัวนี้สิเลยยามรู้ที่เซนต์ดาวกระบี่มันก็ตัวเอกมาสิเลยตัวเอกเอสบาร์วันก็ตัดดีสิเลยวันวันตัวนี้สิเลยเอามาเอวันเอวันจะซีซีเนี่ยฟอร์ดีเนี่ยเปล่าไหมสองสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็ดีเซลไว้ดีเซลไว้จะเราบริษัทเนี่ยเซลไว้ก็ตัวเนาะเซนต์ดาวกระบี่มันก็ดีอันนี้ได้เนี่ยขามาตัวอันนี้เบียวดีอันนี้เบียวได้เนี่ยขามาตัวนี้มาชีเดลุสโซเลยแล้วก็วายบ้าจะเราดีอันนี้ได้เนี่ยขามาส่วนตัวนี้มาชีเดยามรู้ตัวเอเรียไอ้เราเอสบ้าส่วนวางก็ตัวนี้มาชีเด Y1 20 มาชีเลยตัวเอเรียA2ถ้าเราA2ว่าA2ว่า20มาชีเลยY2ว่า20มาชีเลยA2จะเราดูปลุกเปิดเลยส่วนไปไปโฟดีสแควร์เนี่ยตัวเลยเนาะไปอ่ะ3ไป1โฟว่า6ดีจะเราได้มีละตัวดีสิเลยตัวดีสแควร์จะไปได้ไปเนี่ยโฟส่วนไปดีสเวย์เราวีเอลวันนี้ตัวเด็กกันมาเนาะตัวเอเรียไอ้เราว่าเนาะถ้าจะเราปลุกเราว่ามาส่วนเราA1ตัวเด็กกันมาส่วน A1, Y1 ได้ยังไงบีโรมา A1, H1 ได้ยังไงบีโรมา
a2 h2 ကိုနှုတ်မယ် divide by a1 minus a2 တော့ a1 က240 လို့ရှိလို့ h1 က 30 a2 ကြတော့ဒီကောင် 3.14 16.4 into 30 square ပြောမှာเนาะ h2 တန်ဖိုးကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 20 ရှိတယ်ထို့အတူပဲဒီကောင်က 2400 minus 3.14 16.4 into 30 square အဲ့ရနေရှာလဲ h bar တန်ဖိုးကဘယ်လောက်ရှိလဲ 34.2 mm ရတယ် Wi-Fi ก็တော့ไอ้ใบเนี่ยตรวจได้มั้ยA1 Y1 เนี่ยอะไร A2 Y2 ตรวจเนาะ Wi-Fi ก็တော့เนาะไอ้โหลเนี่ยตรวจได้ဆိုရင် Wi-Fi ก็เนาะ 20 volt this area we have to calculate for the center of gravity point so in this case this dimension is 40 20 20 so you get so first you have to find that this rectangular so that this rectangular is center of gravity h is a distance how of the city will that be for the center of gravity y bar is a how of the 40 this is the 20 so h y 30 y y is a 20 we got and also the area we calculate the area is the whole area so 60 divided by 40 so we got 2400 and also this circuit from here a is a 20 y is a 20 so h 220 y 220 area a2 is a pi by 4 d square so pi by 4 divided by diameter 30 so 30 square then you got the a2 so the h y is a a1 h1 minus a2 h2 divided by a1 minus a2 so this one we substitute it so we got a 34 by 2 mm therefore the also y by also the 34 so mm 20 mm so this is the way we calculate for the center of gravity of this this area နောက်တော့တို့ကဘာအတွက်မလဲဆိုရင်အဲ့ဒါတွက်ပြီးတော့မှာ moment of inertia တွက်မယ်။ဟော moment of inertia ဆိုတာဒီပုံကမဖြတ်သေးဘူး။ဘာလို့လဲအဲ့ moment of inertia တွက်တဲ့နေရာမှာအဲ့ပုံသုံးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်နော်အဲ့ပုံမဖြတ်သေးဘူး။ဒါ moment of inertia တွက်မယ်။ moment of inertia တွက်တဲ့အခါမှာ moment of inertia ကနော်ဒီအရာဝတ္ထုတွေကနေပြီးတော့မှဘလောက်နော်ရွေ့ရှားသွားတယ်ရွေ့ရှားသွားရင်အဲ့ဒီခါတွေနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဘလောက်နော်ဒီရွေ့ရှားသွားနိုင်မှုရှိသလဲ moment of inertia ကိုတွေ့ရတာဖြစ်တယ်။ moment of inertia ကဒီအရာဝတ္ထုတစ်ခုလုံးကရွေ့ရှားတယ်။ဘယ်အရာဝတ္ထုပြောဆိုရက်တည်နေတဲ့ဝတ္ထုကဆက်ပြီးရက်တည်လို့လေရွေ့ရှားတဲ့ဝတ္ထုကဆက်ပြီးရွေ့ရှားနေတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဒီအရာဝတ္ထုတွေဒီဆက်ရှင်တွေကကိုယ်ရဲ့ကောက်တယ်အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်ဆွဲ့မိသွားလို့ကိုယ်ရဲ့ကောက်တယ်ဖြစ်သွားဆိုရင်သူတို့ရဲ့ inertia ကိုထက်တွေ့ရတယ်။နော်အဲ့တော့ inertia ကိုထက်တွေ့ရဘာကြောင့်သူကဘလောက်နော်ကိုယ်နိုင်ကိုယ်မှုကဘလောက်သူခုခံနိုင်မလဲနော်သူရဲ့ inertia ပေါ်မှုတည်နေတယ် inertia ပိုကြီးတဲ့ဥမာမြေရထားတစ်ခုကမြေရထားသစင်းကအင်နာရှာကြီးတယ်ကြီးတယ်ဆိုရင်သူ့ကို break up ကြီးရချင်းချင်းမရောက်ပါဘူးเนาะကီလိုမီတာအနည်းငယ်ကြီးဆက်သွားပြီးတော့မှရပ်သွားတယ်အဲ့ဒါပေါ့လေဒါကြောင့်အင်နာရှာကြီးတယ်ဆိုရင်သူကเนาะအခုပြောင်းနေဖို့ကခက်ခဲမှုရှိတယ်ထို့အတူပဲဒီဓာတ်ထုကြီးတဲ့အရာဟုတ်တွေရတယ်ပဲเนาะသူကပုံပြောင်းဖို့အပူချိန်ပေါင်းပြည့်ပြည့်เนาะပြင်ပကအားသရောက်မှုပဲဖြစ်ဖြစ်ပုံပြောင်းဖို့ဆိုရင်ပိုဓာတ်ထုပိုကြီးလေသူကပိုပြီးတော့เนาะခက်ခဲနေတယ်ဖြစ
ဆိုရင်ဘာပေါ်မူတဲ့သူ့ရဲ့ဓာတ်ထုပေါ်မူနေတယ်တတိယပြီဆိုရင်သူ့ရဲ့ inner shape ပေါ်မူနေတာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်အဲ့လို inner shape ပေါ်မူပြီးတော့မှပုံပြတ်တာတွေပြောင်းတာတွေရွေ့ရှားတာတွေပုံပြတ်တယ်ဆိုတာရွေ့ရှားသွားတာနော်ဒီလိုရှိနေဘုဒ္ဓကဖြောက်နော်ဖြောက်နေတဲ့အရာဘုဒ္ဓကကောက်သွားတယ်ဆိုတာရွေ့သွားလို့လားကောက်သွားလားမရွေ့ပဲလို့ဆိုရင်သူကကောက်မှာမဟုတ်ဘူး။အဲ့တော့အဲ့လိုရွေ့သွားဖို့အတွက်ဒီအရာဘုဒ္ဓကဘယ်လောက်ခုခံနိုင်ဆိုတာရှိသလဲအဲ့ဒါသူ့ရဲ့ inner shape ပေါ်မူနေတယ်။ဒါကြောင့်အဲ့လိုနော်ဒီရွေ့ရှားမှုကိုနဲ့ပတ်သက်နေတဲ့ inner shape ကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင်ဘုံမြောက် inner shape လို့ခေါ်တယ်ဆိုတော့ဘုံမြောက် inner shape means every object every the things they got there they are all like inner shape the is a object is a static a stationary the they want to remain stationary a moving object they want to remain there moving so that in this case like when the train has there's a lot of mass away so that to stop the train so not train will not be stopped like immediately it will go after you apply the brake it will go for some time and then it will stop it this means that the bigger the mass the more the inertia
So when the, we talking about the deflection of the beam, why the beam is a deflect? Beam is a moving. Without moving, it will not deflect. With moving, it will change the shape. Change the shape is this is a deflection. So this will be the, so this deflection is a very related to the inertia, or the inertia related to moment is moment of inertia. Therefore, the moment of inertia has to be taken account in calculation the stress strain and bending, and then they are the force for the structure. In this case, we have to consider about the moment of inertia. Now, if we moment of inertia, we will be able to say, ยาวรุริยายุชมายุชามาตานี่ปုံมาเป็ดตัวละเออแล้วไอ้โหลปုံเป็ดตัวหมดด้วยโลอัดนี่แหละเนาะตัวเสร็จๆนี่แหละอินเนอร์เชียไอ้ล่ะโมเมนต์อินเนอร์เชียโหลขอดิไอ้โมเมนต์อินเนอร์เชียตัวโหตั่วพี่รอมาตานี่ดียาวรุริปုံเป็ดตานี่โหตั่วเฉยมาဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်ခုโมเมนต์อินเนอร์เชียကိုตัวมาဖြစ် So we call that a moment of inertia. A moment of inertia, a yaw ru dia, pong ni pong ma sui na, no moment of inertia shi ni de. No moment of inertia ye a yaw ru dia, no. Da moment of inertia tu de formula ni. So why mo sui, tu ye area ga pi d square by 4 เนี่ยตรวจลงยาได้ moment of inertia ก็တော့ pi d 4 by 64 เนี่ยတွေ့ရမယ်နောက် square ဆိုရင်တော့ area က a square moment of inertia က a power 4 by 12 เนี่ยတွေ့လို့ရတယ်ဒီ square ကဆိုရင်အနား a ရှိတယ်เนาะဒီစတုရန်ပုံအဲ့ဒါဆိုရင် area a square ဆိုရင် a square နဲ့ရတယ် moment of inertia တော့ a power 4 ကို 12 နဲ့တွေ့လို့ရတယ်နောက်ကเนาะဒီလို down man စတုကန် down man စတုကန်က area b အမြင့် h ရှိတယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ area b နဲ့ h နဲ့မျှောက်မယ်ဒါပေမဲ့ moment inertia ဆိုရင် bh 3 by 12 နဲ့တွက်လို့ရအဖြစ်တယ်နောက်က right angle triangle ရဲ့ area ကเนาะ အလျားက အခြေက b ရှိတယ် အမြင့်က h ရှိတယ်ဒါဆိုရင်သူ့ရဲ့ area bh by 2 moment inertia တော့ bh 3 by 36 နဲ့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်ဒါပါဆိုအခြေခံပုံတွေဖြစ်တဲ့ set y နေစတုကန်နေ down man စတုကန်နေ စတုရန်နေ ตรีกันนี่แหละ moment of inertia ตรวจได้ฟอร์มูลานี่ပဲဖြစ်ကြတယ်။ညလို့ဒါ moment of inertia ตรวจတယ်ဆိုရင်ဥပမာအပြင်ဟော moment of inertia rectangular ရဲ့ moment of inertia ရှာမယ်။rectangular area ရဲ့ moment of inertia ဒါ rectangular moment of inertia က 30 mm base က 30 mm ရှိတယ်။ height ကတော့ဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 20 mm ရှိတယ်။အဲ့ moment of inertia ရှာမယ် moment of inertia i လို့တွက်တယ်။အဲ့တော့ဒီ rectangular ရဲ့ moment of inertia ကဒီမှာ ဇယားမှာပေးထားတယ်ဒီ table မှာပေးထားတယ် rectangular ကဒီမှာ moment of inertia အခြေက b အမြင့်က h ဒါဆို b နဲ့ h က area moment of inertia က bh 3 by 12 ဆိုရင်ညီမချင်းနဲ့တွက်လို့ရတယ်ဒါဆိုရင်ဒီ rectangular ရဲ့ moment of inertia ညမလို့နော် moment of inertia တွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် i ကတွက်တဲ့ခါမှာ i က bh 3 by 12 bh power 3 by 12 နဲ့တွက်လို့ရမယ်အဲ့တော့ b က 30 ရှိတယ် h က 20 power 3 by 12 so moment of inertia i ဒီ 20,000 mm ပို့ရမယ် ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဒီအရာဥပဒေကဒီ a axis မှာဒီလိုရှိနေတာဒါ y axis နော် a axis အဲ့မှာရှိတယ်ဆိုရင်သူက moment inertia တွက်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအရာဥပဒေကနော်တနေရာနေပြီးတော့မှကွာသွားတယ်ဒီကမ္ဘာမြေကြီးအထက်အားနေပြီးတော့တင်းတော်မှာမြင့်မြင့်သွားတဲ့နေရာမှာရှိနေဆိုပါလို့နော်ဒီကနေပြီးဒီက reference line သူ့ရဲ့ဗဟိုချက်ဒါ reference line ตัวเนี่ยเนาะโผล่แจกก็นี่ดีอย่างนี้ก็บล็อกอเมียมาရှိတယ်ဆိုရင် 23 mm အကွာမှာရှိနေတယ်အဲ့တော့ဒီရအမြင့်က 20 mm
ော်ဒီအခြေက area ဒီကဆိုရင်ဒါ30 mm ရှိတယ်အဲသူ့ရဲ့ moment of inertia တွက်မယ်အဲ moment of inertia တွက်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ moment of inertia ကတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင်ဒီ20နဲ့30ရဲ့ moment of inertia အဲ့ဒါရှာမယ် i to တယ်ပေါ့လေ i to တွေကသူ့ရဲ့ moment of inertia သူ့ moment of inertia ic လို့ဆိုပါစို့ပြီးတော့မှနော်ဒီ area အတွက်ပဲ။ဒါပြီးဒီ reference line ကနေ block กว่าတည်းအဲ့အကွာဝေး D ပေါ့။နော် reference line ကกว่าတဲ့အကွာဝေးက D ဆိုတာဆို။အဲ့ဒါက AD square ဆိုတာနဲ့တွက်တယ်။ဒါပါလဲဆိုရင်သူက moment of inertia ရှာတယ်နီး။ဒီက reference line ပေါ်မှာရှိတယ်ဆိုရင်တော့သူက moment of inertia BH3 by 12ပဲ။ဒါပေမဲ့ तू က reference line ကနေအမြင့်နော်အကွာဝေး D မှာသူရဲ့ဘိုမတ်က reference line ကနေအကွာဝေး D မှာရှိနေတယ်ဆိုရင်နော်သူရဲ့ moment of inertia တွက်လိုက်တယ် BH3 by 12နဲ့တွက်တယ်ပြီးတော့မှ2 area နဲ့အဲ့ဒီ D เนาะ square နဲ့မြောက်တယ်အဲ့လိုနဲ့ moment of inertia တွက်လာဖြစ်တယ်ညာတော့လို့အဲ့တော့ moment of inertia တွက်တယ်ဆိုရင်ဒီအောင်မဲ့ပတ်သက်လို့ moment of inertia တွက်မယ်ဆိုရင် i ကဆိုရင် ic divide plus ad power square ဆိုလဲ ic က BH3 by 12 BH power 3 by 12 ဟို area က B နဲ့ H နဲ့မြောက်တယ် into D power square ညာမလို့เนาะB ကဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုရင် B က30ရှိတယ် H က20ရှိတယ်ဒါပိုင်12 about base ကတော့ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင် base က area ကတော့အခြေနဲ့အမြင့်နဲ့မြောက်တာအခြေကြောင့်30အမြင့်က20တော့အကွာအဝေးဒီကနေတိုင်းတော့အကွာအဝေးက23ရှိတယ် 23 square အဲ့လိုပဲလေ moment of inertia ကဘယ်လောက်ရမလဲဆိုရင်337400mm ဖို့ရရမယ်အဲ့အဲ့လိုနဲ့တော့ moment of inertia ကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်နောက်တော့ we are talking about the moment of inertia of the shape ဆိုတော့ moment of inertia of the shape is that moment of inertia shape ကဝေပြီး calculate တယ်ဆိုတော့ this one is a b is a 30mm height is a 20mm so the moment of inertia formula isThis is on the reference line, so the BH power 3 by 12. So in this case, BH power 3, so 20 into 20 power 3 by 12, you got the 20,000 millimeter for we got. So this is on the base. But this one is above the reference line. So this center mark is 23 meter from the above the reference line. So we need to calculate the moment of inertia. So there will be the equation is IC plus AD square. I see this one moment of inertia.Moment of inertia, we have to apply this formula. So this is moment of inertia IC. And this area multiplied the center mark twice the distance between the center mark and the reference line. So this is the D. So D square we calculated. So the IC we substitute BH power 3 by 12. And the area, the base multiplied height, so BH. And D square, so D square we substitute. In this case, then we have to substitute B is at 30. H is at 20.Divide by 12 plus BH 30, H 20, and here is a here is a 23. So that will be 37400mm power 4. This is by this way we calculate the moment of inertia. And hello, now moment of inertia. Oh, you know, 12 cut up today. အဲ့တော့အခုဒီပုံနဲ့ပတ်သက်လို့ moment of inertia တွက်မယ်။အဲ့တော့ moment of inertia တွက်မယ်ဆိုတော့ဒီပုံမှာခုနပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့လေဒီက area A1 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင်ဆေးရတွက်ရှိနေတယ်။နော်။အဲသူ့ရဲ့ moment of inertia ကြတော့နော်ဒီဆေးဟန်တွက်နဲ့နော်ဒါဒီကတက်ပြီးတက်ပြီးရှိနေတယ်။တွက်ရှိအဲ့တော့ A1 ကြတော့နော်သူ့ရဲ့ area ဘယ်လောက်ရှိမလဲဆိုရင် A1 ရဲ့ moment of inertia တွက်မယ်။ moment of inertia တွက်မယ်ဆိုရင်တော့နောက်ပေါ် equation တဲ့ IC plus AD square
တော့ ICR သူ့ရဲ့ base က30ရှိတယ်အဲ့တော့ ICR လို့ပြောလဲ BH power 3 by 12 plus A1 D square so this is a အဲ့တော့သူက base က block ကြီးဆို30ရှိနေတယ် height က block ကြီးဆို20 square 20 power 3 by 12သူက A1 ကြတော့ B က30 H က20နောက်ဒီဒီကအမှတ်ကနေပြောဒီတော့ကဘာမြေကြီးရနေပြီဘလောက်กว่าလဲဆိုတော့ဒီမှာတွက်လို့ရတာ y bar ကတွက်လို့ရခဲ့တယ်။နောက် y1 ကိုထည့်ရမယ်။နောက် y1 က y1 square y1 square လဲထားမှာဆိုရင် y1 ကနော်50 square အဲ့ဒါနေပြီးတော့ moment of inertia တွက်လို့ရတယ်။အဲသူရဲ့ moment of inertia ဆိုရင်နော်အဲ့တော့ဒီအဲ့ရာဘူးဒီလိုရှိတဲ့ရာဘူးကနေပြီးတော့เนาะမုံမြောက်အင်နာရှာကိုအဲ့တော့ဘလောက်များနေပြီးဒီရာဘူးကနေပြီးတော့ဒီကနေပြီးဘလောက်ရှိလဲဆိုရင်เนาะဒီရာဘူးကအဲ့တော့ PP square တော့ဒါဆိုရင်နော်ဒီကနေ moment of inertia တွက်လို့ရတယ်ထို့အတွက်ဒီ A2 နော် A2 ရဲ့ moment of inertia တွက်မယ် A2 ကြတော့သူ့ရဲ့ IC IC နဲ့ AD square အဲ့တော့ဒီ A2 ကဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ IC ကဘာလို့လဲဆိုတော့ BH power 3 BH power 3 ဆိုတော့ base က10ရှိတယ်နော်ဒါ height က30ရှိတယ်နောက်ကကဘာတွေ့တော့ area ကြတော့30နဲ့10နဲ့မြောက်သူက center point ကနေပြီးကဘာเนาะဘလောက်ပြောဝေးกว่าလဲဆိုရင်အဲ့မှာ y2 က25ရှိတယ်နောက်က a3 a3 ကြတော့သူရဲ့ base က block ရှိတယ်ဆိုရင် ph power 3 by 12ตัวบาเลยสอดีตุบโหชักกะเนาะล่ะวีกว่าหมดไม่ရှိหูだจังหมดเอล่ะเนาะดีโหชักกะหมักกะตั่วเนาะโหดีเซตเอซปอมมาไม่ရှိเลยอย่าง BH ปอมมา3บาตั่วเนี่ยตั่วมั้ยเออแล้วจ้ะเรา A2 ยา B บล็อกရှိเลยส่วนทีนี้ดีตา CC ရှိเลย H กะเนาะล่ะ Y3 แล้วทีอ่ะ10 10 3 by 12အပြေမှာအလိုပေါင်း A1 A2 ပေါင်း A3 ဒါ A1 A2 A3 ရဲ့တူတာ I1 ပေါ့လေ I1 I2 I3 ဆို I2 တရားဆိုရင် I1 plus I2 plus I3 အလိုပေါင်းလိုက်ရင်နော် moment of inertia ကိုအဲ့လိုနည်းနဲ့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်ဆို in this case are this shape are we have to calculate the moment of inertia this one moment of inertia is a this is what IC ဆိုတော့ this is the base ပေးစက်30 A is a 20 ဆို30 by 20 power 3 by 12 and this area A1 this with the 30 by 20 but from here to here this center point is a the distance from the center point is a here we be the 50s are millimeter this is the y1 50 millimeter so we calculate that so A1 d square so by this way I1 we calculate that similarly so we also have to calculate that A2A2 is IC plus AD square. So the IC is equal to here. The base is 10. High is 30. 30 power 3 divided by 12. Plus 10 divided by 30. And here to the distance. This is the Y2 is 25. 25 square we calculated. And also the I3. I3 is on the base.
on a base, so that will be 60 and a 10. So 60 to 10 power 3 by 12. So that we add I1, I2, I3, then we calculate the moment of inertia. And then, I follow power as we moment of inertia. I'll tell you. So, moment of inertia as we that D multiply. So 20,000. Plus. $15,000. So that will be there. $1,520,000. I mean, two and more in a charge at all. 10 multiplied by 30, multiplied by 30, multiplied by 30, divided by 12. You got 450. $22,500. Plus a 625. 187,500. So 210,000. And this moment of inertia is at 60 multiplied. So 5,000. So we got at 152,000 plus 21,000 plus 5,000. So 173,500. So this is the way we calculate for the moment of inertia. The LOD is not this session here, moment of inertia would ratchet up. So in this case, under this problem, we have to calculate the moment of inertia. So that will be this area, moment of inertia, we calculate it. So in this case, IC plus AD squared by 4. So this is a BH3 by 12 plus an A1. So this is a BH3 by 12. So this portion, and from here to this center point is this distance from the base that will be the 50. So the area minus 50 square. Similarly, this A2 is with this only this A2 is pH power 3. So pH is 10 minus 10 power 30 power 3 by 12. But this one center point is this distance from the center line is 25. So the area minus 25 square. We calculate it. And this I3 here, pH power 3. So pH power 3. So 60 is a base and H is a 10, 10 power 3 by 12. So we add this I1, I2, I3. We calculate to the moment of inertia. And I go on the swing to the moment of inertia. I'll go to the other side.
နောက်ကနော်ဒါပြီးရင် bending stress တွေအကြောင်းတွေ့မှာအဲ့တော့ခုနပြောတဲ့မိုးမယောင်အင်နာရှာဘာကြောင့်လို့လဲဆိုရင်အရာဝတ္ထုတွေကเนาะကွေးွားတယ်ကောက်ွားတယ်ဆိုတာရွေ့ရှားတာရွေ့ရှားတဲ့အပြည့်ကပုံပြောင်းွားတာအဲ့တော့ပုံပြောင်းွားတာကြောင့်မလို့ဒါရွေ့ရှားမှုနဲ့ဆက်ဆံနေတဲ့အတွက်ဒါမိုးမယောင်အင်နာရှာထည့်ထွက်ရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိုအရာဝတ္ထုတွေပုံပြောင်းွားတယ်ဆိုရင်ဒီမှာဓာတ်အားတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့ဒါ bending stress ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ point ဆိုမိုးမယောင်အင်နာရှာ related to the bending because of the bending means a moment ဆိုတော့ the shapes are moving ဆိုတော့ inertia ဝေပြီးimpact related to the inertia so when the chains are moving they suffer the stress so that's why bending stress is related to the moment of inertia now we have to calculate bending stress bending stress is related to the moment of inertia the bending stress is related to moment of inertia. နော် bending stress တွေကိုတွက်မယ်တွက်တဲ့အခါမှာအဲ bending stress တွေကဘာနဲ့ဆက်ဆက်နေလဲဆိုရင် moment of inertia နဲ့ဆက်ဆက်နေတာဖြစ်တယ အဲ့တော့ bending stress က moment of inertia နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်။အဲ့တော့ bending stress ကဘယ်လို moment of inertia နဲ့ဆက်ဆက်နေလဲဆိုရင်နော် bending bending stress က equation က fb နော် moment of inertia က y axis တိုင်းကိုရွေးချယ်တဲ့ moment of inertia ပြီးတော့မှသူ့ကိုဘာနဲ့စာမလဲဆိုရင်နော် y axis တိုင်းပြည့်တဲ့ bending moment ပြီးတော့ moment inertia နဲ့စာမယ်။ဒါပဲဆိုရင် bending stress ကိုတွက်တဲ့ equation So bending stress is a FB. FB is a bending stress. In this case, LY. This is the moment of inertia of this. Anything? So that NY, Y means that from the Y, A is how much is our how much distance divided by the moment of inertia. So in this case, we calculate that FB is a bending stress.The unit is a mega pascal. And M, bending moment. Of given section. Given cross section.Why is the distance from nuclear plane?I moment of inertia. Oh, given section. So this is the way we calculate it. The equation, the formula is F equal to NY by I. F is the bending stress. Unit is a megapascal. M the bending moment of the given cross section. Y the distance from the neutral plane. I is the moment of inertia of the given section.This is the way we calculate the bending stress. Now that we have to calculate the distance section.
this beam. The beam given the 27 kilonewton. And here is a 54 kilonewton. Is a 54 kilonewton force. Here 27 kilonewton. Two number that day, no? The bending moment will start your dream, eh? The bending moment will dream as we. I force come will blow, no? Pitwale, and our bending moment start dream. Start dream as we, no? Bending moment start dream. This session, that part of the reality, this session. No, the equal way of block sheet as we, 2.5 and 2.5 sheet. အဲ့တော့ bending moment အတွက်ဆိုရင် bending moment ကဒီအမှတ်ကို 1 လို့ယူလိုက်မယ်ဒီအမှတ်ကို 2 လို့ယူလိုက်မယ်အဲ့တော့ 1 နေရာမှာ bending moment ဘယ်လောက် ရှိတယ်အဲ့တော့ 1 နေရာမှာဆိုရင်ဒီ 1 မှာဆိုရင် 2/5 ကနေပြီးသွားတဲ့ကောင် bn1 ပေါ့ 2/5 meter r 27 ရှိတယ်အကွာကြီးက 2/5 အဲ့ 27 multiply 2/5 အဲ့ bn1 ကိုရမယ် အဲ့တော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီလိုတိုင်းကိုလဲသွားတဲ့အာ 27 by 2.5 လေ 27 by 2.5 အဲ့တော့ C7.5 ဆိုရအောင် kilonewton meter အဲ့ဒါ bending moment အဲ့တော့ PM2 ဒီနေရာကျတော့နော် 27 ရဲ့ အကွာကြီးက 5 နဲ့ညောင်းမယ် 54 multiply 2.5 ကပြောင်းပြန်သွားတယ် 27 multiply 5 2 မှာ 54 multiply 2.5 နဲ့နှုတ်ပါမယ် အဲ့တော့ 27 multiply 5 135 minus 54 multiply 2.5 so အဲ့မှာဆိုရင်135. So, ဒါပါလဲဆိုရင်အဲ့မှာဒါနုเนาะ135ဒါ0ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့အများဆုံးဘယ်နေမုံမှာ67.5သူ့ဘယ်နေမုံမှာဒိုင်ဂရမ်ဆွဲရတာမှာဆိုတော့စပြီးဒီအများကိုဆွဲမယ်ဒီမှာဘယ်နေမုံမှာ0ဖြစ်တယ်ဒီအမှတ်မှာလည်း0အများဆုံးတက်သွားတာဒီ1ဆိုတဲ့အမှတ်မှာတက်သွားတယ်ဘယ်လောက်ဖြစ်တက်သွားရင် အဲ့အဲ့မှာအမှတ်ကဘယ်လောက်ဘယ်နေမိုမန့်ဆီ7.5 ကီလိုနျူတန်မီတာအဲ့လိုဒါဘယ်နေမိုမန့်တိုင်းကန်ဒီကောင်ဒါမှမဟုတ်သူကဘယ်နေမိုမန့်ဟာအန်ဟောဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင် 100mm ရှိတယ်နောက်ကဒီအမြင်က300mm ရှိတယ်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ပတ်သက်လို့မိုးဘဲရောက်အင်နာရှာတွက်မယ်ဆိုရင်ဒီအလယ်အမှတ်ဘယ်လောက်နဲ့နော်ဒီကနေကွာကွာဝေးရှိတယ်ဒီကနေတွက်လိုက်တဲ့ခါမှာအကွာကြီးကဒီအလယ်အမှတ်ကဘယ်လောက်ရှိလဲ 要不然我要说100mm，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 要不然我要说100mm
အဲ့တော့ရတော့မှ value swap ကိုတွက်မယ်ဆိုရင် f ကိုတွက်လို့ရမယ် f ရ ny divided by i အဲ့တော့ n က value moment ဒီမှာတွက်ခွင့်ရလား c 795 y plus 150 i ရ225 to 10 power 6အဲ့တော့တွက်လိုက်တဲ့ဆိုရင် Danny ဆွဲခဲ့တာပေါ့က45 megapascal ဆိုတာရပါဖြစ်တယ်
This is the way we calculate for the bending stress. So bending stress is we have to calculate the formula. Formula is given by NY divided by I. N is a bending moment. So the bending stress formula is a FB is a bending stress, NY divided by I. N is a bending moment. Y is a, the distance from the reference line vertically, and I is a, the moment of inertia. So this is the equation to calculate the bending stress. For example, this is the bar. This is a truss. So we have to calculate for the bending moment. So here is a, this right here, this is a support that is a 27. The beam. The beam is as we need to calculate the bending stress. So total is a force adding on the beam is 54 kilonewton. The supported force are the 27 kilonewton each, and the dimension are given. So the beam shape is here, this shape. The beam is 100 millimeter, and the height is 300 millimeter. So the center point is from the reference line, the center point is 150 millimeter. So half of the 300 millimeter. First thing we need to calculate the bending moment. Bending moment, we put the 1 and 2. So at the 1 point, so that in this case, the 4 is at here. So the 4 and the 2 by 5. So this direction is go to the clockwise direction, the positive. And in the clockwise direction is a negative. So we calculate. So in this case, at the moment center is a 1 point. So the 4 is a 27 kilonewton multiplied by distance 2 by 5. So this is a 27 minus 2 by 5, you call it 67 by 5. And the 2, the clockwise force are the 27 multiplied by 5. And the clockwise force is a 54 multiplied 2 by 5. So the 27 minus 2 by 5 minus 54 minus 2 by 5, you got the 0. Then we have to draw the bending moment diagram. And this y is a 0. And this y is a 67 by 5. This y is a 0. Then we got this about the bending moment. So the bending moment, maximum bending moment is 67 by 5. So A is 67 by 5, we got. Y is a half. Half, that means 150. I, pH 3 by 12. So B is a 100. Height is a 300. By 12, so you will 225 on 10 power 6. So then we have already know the M here. Y is a, this is a half, is the 150. So we substitute F here, NY by I. So N is a bending moment, 67 by 5 here, this is 67 by 5, and Y, 150, this is 150, divided by I. I is a, we calculate the I here, this equation, we calculate, so we substitute here, you got a 47, 45 megapascal. So this is for the bending stress adding on the beam is a 45 megapascal. In the meantime, are the before the battle of bending stress will come, and the both are trimming. The both are machine, eh? No, that neutral is it. Now cross section, the Dikawa, the Emia 100 sheet. The DTR block here is 300 millimeter here. And now, do we have moment inertia of beta 196 into 10 power 6? What am I saying? 10 power 6 millimeter 4. Do we have moment inertia of IRP beta 196 into 10 power 6 millimeter 4? I don't see the beam. The beam up, the low sheet is when the beam up, no? The beam up, and it up, the ma, is the sheet in it? A beam. The fact that it's choked hard. Choked hard, you know, ma, do you have to be a beam up, boom up, boom up, block water, 355 millimeter. 355 meter, a quarter, you know, see it.
I'm a tail running full of blood tail and swing. Tail running full of 14 kilo you dance with a full of tail. Now do it, no? Penny strike with Yama today. Now you must be a Yama Boma, people machine today. Yama will do it, moment of inertia, pita vida, the moment of moment inertia, one at the same demo I said, we didn't be that full heated. No, the Amiya 300 sheen today. And pay on the right choke, 40 kilo you dance with full at the outlet. 3 by 5 millimeter, so 20 and 40 kilometer full of the outlet. They are letting the car swing, people are it, a moment of penny swaggle, they are my kid. And a penny swaggle, them as well. No, Emma, such a penny moment, penny moment, red swing. Any penny moment, they are letting the full 40 net, 3 by 5 and meow. And a penny moment and gram, and a 40 net, 3 by 5 and meow. 14 and 3 5 5 and yaw that come up in moment 49 to demo. See, I mean, so now moment gas when you down millimeters by yammy kilo no kilo you down meter. A kilo you down meter yala, you know, kilo you down meter yala, do what? No, you down that yawam, you down yawness way 49 and do. Tempo was in Udam Midamida. Kit Akilo Udamida. Airbalan is 49 into Tempo was in Kilo Udam Millimida. Udam Millimida. Nakilo Udam, Kilo Udamida, Nebidoma. No, Nakilo Uda, 49 Kilo Udamida. No, Kilo Udamida, Udam Millimida, Yah, 49 Tempo was in Udam Millimida, Yah. I double D BB. Now, car. Do you have penny? How you play is a kind of block to our less what? Now, do you go away up? Car 200 millimeter. Hello. Hello, the Kushi, the I five are no don't have four bottles on the Kushi. Demand you try play. The task is top five are top five are she there. No, not the car. Yeah, bottom. Toilet bottom. Toilet bottom one maybe, no. You try playing that block quality swap to yam. You try playing up in the up chat water so 200 millimeter on yama. Chat water up here. Toa navy, no. Toa navy on you try playing the aquaria 100 sheet. Bottom one navy on you try playing the aquaria 200 sheet. That's what you can play. You don't need your. Don't need your. Bottom jarro, no? A piano piano, let's say. A piano, I shake up. Do it, you pray, bring out a quagga, 200, torture 100 sheet. A little bit hard. You have played the yarn, you have played chapola, you have played the ACC, a straight 0 sheet and yarn, you have played no call. And you have played chapola and lying wool. The door and you have piano de aqua, ne aqua, we are saying, 100 sheet a day. Bottom jarro, 200 sheet a day. No, and I never look, no, bending struggle, where I'm a kid. Now, penny swag and who long are all? Penny mumma to do bear 49. They are real, so I do one, no? The penny swag are, so I am. F1 grammy. Dog red. So everyone of credit come and imagine out of blue, you know, the NY by eyes when you imagine a year.
F V R N Y Y I. Now dot ဆိုရင် F V 1. အဲ့တော့ moment က49 to 10 power 6. Y ရပါလဲဆိုရင်ဒီမှာเนาะဒီ new family ကနေအကွာဝေး100ဒါက100မီလီမီတာဖြစ်တဲ့အတွက်တို့ကနော် 40.9 တက်ပါစေညူတမမီလီမီတာပြောင်းလိုက်တာအဲ့တော့ i တာကို i ကိုတွက်မယ် i ကနော်မိုးမရောက်တဲ့ inertia ဒီမှာပေးထားပြီလား196 196 multiply 10 power 6အဲ့တွက်လဲဆိုရင် fv1 ဒီ 25 mega pascal ရမယ်နောက်က bottom fv2 fv2 ကလည်းပဲအဲ့လိုပဲ ny by i နဲ့တွက်မယ်အဲ့တော့ moment of inertia ဒီ 49 to 10 power 6နောက် bottom plate ကတော့ဒီ neutral plate ကနေ block กว่าလဲဆိုရင် 200 မှာရှိတယ်ပြီးတော့မှ moment of inertia အတူတူပဲ196 into 10 power 6ဒါဆို50 mega pascal ရမယ်အဲ့လိုနေတဲ့ဒါမောမရောက် inertia ကိုတွက်လို့ရလာဖြစ်တယ် in this case are this problem this problem is a this shape is a we need to calculate for the now this is the beam the beam is a here this is a t shape beam the t shape beam so then we need to the minimum inertia already given 196 to 10 power 6 so that there are two shape color by red and color by green blue color by red is a top and color by blue is a bottom so that for the color by red the distance from the neutral is it this is the neutral neutral is it means that at the point they are no threat threat are zero threat zero point neutral is it so this is the distance is 100 millimeter for the bottom plate bottom plate 200 millimeter so to are you have to substitute in the place of the y so the b is a this hand here and 14 kilonewton and 3.5 meter is at them so therefore we have to calculate moment of inertia moment of inertia is 4 is a 14 and distance is a 3.5 so you got 49 kilonewton meter or 49 to 10 power 6 newton millimeter we calculate it then we write down the equation for the bending stress so bending stress is ny by i for the top one moment we already equate it 49 to 10 power 6and the distance from the neutral plane is 100 and I is a bending moment of inertia 196 10 power 6 so you got 25 megapascal similarly is a dead bottom is a fv2 so the 49 to 10 power 6 200 by 196 10 power 6 so you got 50 megapascal this is the way we calculate for the moment of inertia အဲ့လိုဒီနေ့သူကမောမောင်အင်နာရှာကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီဆက်ဒီလက်ဒီတော့ပုံစံဒီမှာအခုဘာပြောခဲ့လဲဆိုရင်ဒါ bending moment တွေနဲ့မနေ့ကတော့သင်ခဲ့တဲ့ bending moment တွေရှိရဖို့ရှိတယ်အဲ့ဒါကိုမူတည်ပြီးတော့မှเนาะ bending stress တဲ့ဒီကိုတွက်တဲ့ဒီကိုပေါ်ပြရခဲ့ bending stress ကเนาะဒီလိုကွေးဖို့အတွက်တက်ရောက်တဲ့အားတွေအဲကွေးဖို့တဲ့တက်ရောက်တဲ့အားတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ center of gravity ရှာတဲ့ဒီကိုတွက်ပြရတယ်ပြီးတော့မှသူနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ moment of inertia ရှာတဲ့ဒီတွေတွက်ပြရတာဖြစ်တယ် reference area နေဘလောက်กว้างလဲနော်အဲ့ရနေပြီးမိုးမရောက် inertia ကိုတွက်တယ်အဲ့ဒါကိုပေါ်ပြထားတာဖြစ်တယ်အဲ့နောက်ထပ်ကနော်အဲ့ဒီမိုးလောက် inertia မူတည်ပြီးတော့မှ bending stress တွေအကြောင်းကိုတွက်ချက်တဲ့ညီလာရင်းဖြစ်တယ်